Bar juon alen, iọkiọkwe in jota ñan koṃ otemjej rej pojak ñan aer alwōje TV program in an Alele. Ñan bwilikṃaan program in adwōj ilo jọteen in rainin, jen ṃōk lale juon iaan ikkure ko im ej itok jān team in ikkure in. Ineen meto im jujen ineen ḷọk wōt ioon aḷaḷ ñan ioon wa kaṇ rōraḷ. Kar juon wāween in. Koṃij jaakar bwilōñ wōt im alwōje pija kein rej pād ilo aelōñ in Likiep. Ak jen ṃōk itok jidik ñan aelōñ in Naṃdik im lale ikkure eṃṃan ṃōn in im raar kōpooje tok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Kōn wōt an eṃṃan ikkure in jān aelōñ. Kōn wōt an eṃṃan ikkure in jān aelōñ in Naṃdik, kwōj baj eppāl wōt jeṇe, ak jen ṃōk lale bwebwenato juon in. Lọmọọr awa eo. Im kwōj baj eṃṃan wōt im roñjake. Eo an kar kātok baḷuun eo. Iar jab roñjake jañin kōnke ettā baḷuun eo ak jeroḷ. Ri tōre in aerro laḷ raar roñjake im rej laṃōj lōñtak bwe en lale ia eo baḷuun eo etal. Im ke ij jijet jān ānṃweo bwe ānṃweo wōt kwōlo ke bwidej kain eo wa ke. Aolepen. Kunte kilaaj eo tōre in. Ebar lōñ bwilōñ. Im ij jijet im bwe ri kain, lukkuun ettā ñan ri kain wanlōñḷọk. Jibadek lōñḷọk. Bwe kilaaj eo. Ej tōptōp lōñḷọk. Im lale bwe kilaaj eo im jokwe. Ainikien eo baḷuun eo rej laṃōj lōñtak kake. Epād ioon ni ke ta, elukkuun utiej āinwōt ni ke kar. Eṃōj eba, eba te kino ikoki. Eṃōj, ri-koṃ raar ba mej wōt. Ekain ñan ḷōmṇak ro ri-kañ eo, ekōjerbal kien jiko ilo ba. Iar tōptōp laḷtak im eḷak ke eruṃwij ikeḷọk. Ke ḷam jok lowaan iaḷ. Kwōn ba ejjab utiejḷọk jān jo, jān ni, jo ikar kōn wōt. Utiejḷọk jān ni. Kwōn ba ejjab ni, ni ko rea, ai ni ko rea. Kwōj ṃōk. Ej keḷọk. Wa eo ej ba in tōtōr ñan ṃweo. Ñan ṃweo wa eo ej pād. Ej ba jab, ai ko ri ña ḷọk, ij bar eḷọk likin kōmar. Ej jab bar jānjin ñan likin kōmar. Im ippān armej ro rej ḷōmṇak imij. Kōnke rej jab jeḷā baḷuun eo ekar eḷak bu. Rej ba alikkar ke kijak eo ejorrāān, emej bwe ear bu. Ear. Ak ikar keḷọk im ko ñan likin kōmar. Ak rọọltok, rej ba ro rej ioone iturin ṃweo, etan ṃweo Rokor. Kajjitōk, wōn ej pād ṃweo? Eṃōj ba Wālejān wōt. Ej rọk an baḷuun eo bu. Ak kōmij bar jepḷaak im rọk eo aolepen ṃōko jān jorrāān. Kōmij ilem kiki ṃweo Liaji. Etal jān ijin ñan Liaji. Jo kōmij ñan etan pād ie. Ṃae iien eo rej pād Liaji. Kiiō iien eo kwōj ko raar ej ilo Boñtañ ke? Eñṇe. Eṃōj ia Boñtañ ear wōtlọk ṇe ke? Iien, ilo Bōnlijer. Okay. Ewōr juon Boñtañ ilo. Eñṇe. Ko ko im likin Kamdik. Likin Kamdik. Ewōr jete kar ri-jab āneen in iien ke? Ereañ jiljilimjuon. O. Jiljilimjuon wōt kar ri-jab āneen in. Ewōr jinoin an wātok. Ej 100, 100 aer, jinoin ear iuuni. O. Ālikin rej kaietḷọk, kaietḷọk, jiljilimjuon wōt. Iien eo ri-pālle rej joi, jiljilimjuon wōt ri-pālle. Ri-niboñ. Eṃōj ri-niboñ rein jiljilimjuon remej ke? Aet. Raar ṃan er ṇa ia? Raar ṃan er ṇa ioon Roñoul. Roñoul jikoor. Roñoul, jejeḷā ṃool raar kōdeak ippān ḷọk likin Kamdik. Ekar Roñoul ri-likin. Eṃōj. Dik men, ej ba. Kein, ej jab lukkuun men eo ijin bwe raar. Pojak men eo ijin elukkuun. Eñin, koṃ jab ṃōk lo bwe wāween an. Kiiō. Ṃan Wālejān kar jeṇe. Koṃij leleḷọk meḷeḷe ñan ia? To ñan Wōjjā. Wek. Tōrwa? Tōrwa. Kwajalein im Jakhama. Aet, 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 aet. Ñe kōmij lo meram im men kein, ekwe. Rej wāween ba āindein im āindein. Ewōr keḷọk ḷe, ewōr ke jorrāān ear waḷọk ṇe? Etke ikar jab eñjake jorrāān? Ewōr. Kwō ke keḷọk ri-ña ḷọk im jok lowaan eḷ. Eḷ, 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 eḷ. Oṃ ḷak kar ko ri-ña ḷọk, ko ri-ña ḷọk, toḷọk bwe iien. Rej joḷọk men eo. Bōkḷọk ñan kiiō. O, ko wōt ko rej joḷọk. Ak eṃōj. Ke ij lo an jarom eo ña ippād. Pād wōt im kar jab ṃakūtkūt ai luwaḷọk. Ke rekar ba ñe jekōptata ke ej wōt jān oḷañi bwe en jab aer. lọñier. Ej bōk kuḷọk kake. Ej bōk. Ekwe, elukkuun eṃṃan. Kwōj baj eṃṃan wōt im roñjake bwebwenato ṇe wōt. Ak bar letok ṃōk naṃdik ñan aer bar kōppāḷaik juon kōjeañ alen kein kajuon ñan aer bar lale ikkure in im raar bar kōpooj tok ñan kōjeañ. Jibroṃōj wōt bwe jen kar letok im kalōñtok elōñ TV program ko an Alele ilo iien in ñan ami wōj alwōje ilo jọteen in rainin. Ak jeḷak lale wōj ṇe ad ej ba loklok ejjab ankilaan. Kōn men in, ejjab iien in wōt, ak ṃae wiik in laḷ jān ṇe, jouj im kab bar kobatok im alwōje TV program in an Alele. Kōn men in, ilo etan aolepen Alele staff eo im aolep ro im rej jerbal ilo Alele, kōm kōṇaan ba good night im bar lo eok ilo wiik in laḷ.